Yo sé que como que lo han puesto así, aventó abajo de la alfombra, Jair. ¿Qué? Como que no le quieren dar mucho foco, pero a mí sí me hace mucho ruido. Yo entiendo el tema que Gignac no sea titular. Eso Sí. lo entiendo, ándale. Ya si prefieres tú al Búfalo o a Gacelo, bueno, ellos eligen. Pero que juegue 0 minutos, a mí sí me llama mucho la atención. Yo no sé si hay algún tema muscular o De algo hecho, que se esté... No sería, que no se diga, sería porque raro, ¿eh? No, para debe- mí sería extraño que 0 minutos cuando vas Mira, perdiendo ¿Hace cuánto? partido. ¿Hace No, y además cuánto- que no había jugado el partido pasado. ¿Hace cuánto no dependen Además. de André? Ya tiene un rato. No, pero 0 minutos, Felipe. Pues es que ahí O sea, la está bien que no respuesta. dependan, pero ¿Hace 15, cuánto 20 no dependes minutos. de E André? incluso en el Forge entró de cambio ya en la parte final, cuando el partido estaba ya. Dale 15. resuelto. O si hay Sí, alguna pero- lesión que se está Ah, ya ocultando. empató. Eric. No, ninguna. De hecho, hoy Tigres tuvo un partido amistoso contra el Santiago FC. Le ¿Por qué un mandamos partido fuerte abrazo. amistoso en, Ah, No sí sé, supe. un partido de preparación contra el Santiago FC. A lo en mejor. plena jornada 6? Sí, fue Sí. para soltar las piernas. No hubo ni goles. No, de hecho se fue 0-0, ¿no? 0-0. Y ¿Cómo? ¿No pudieron con el Santiago FC? Fíjate que el caso a mí específico de Gignac es un jugador que no vas a disponer obviamente de él los 90 minutos como antes se hacía, ¿no? Por no, cuestiones no, Es que no, ya no, le no, está pidiendo pero los no, 90 ajá, minutos. ni titular. por 90. cuestiones naturales. Estoy Está pidiendo hablando 10 de- minutos. el que entra de cambio, el porque no detalle entró